Swastiastu. Selamat pagi, anak-anak. Rahajeng semeng alit-alité, punapi gatra? Apa kabar? Semoga semua dalam keadaan yang sehat ya. Dumogi sami rahayu nggih. Nggih, kacunduk malih sareng Bu Guru Madé rahinané mangkin. Hari ini bertemu lagi dengan Ibu Guru Madé. Nah, kita akan sama-sama belajar bahasa Bali. Alit-alit sareng Ibu Guru pacang melajah basa Bali. Besik dua telu, papaté dadi lima, nenem pitu kutus, siané dadi 10. Tiang anak Bali, melajah basa Bali, ngelestariang budaya Bali, ngelestariang budaya Bali. Kita akan bahas tentang keluarga. Yuk, sama-sama kita lihat. Keluarga, basa Baliné kulawarga. Keluarga, basa Baliné kulawarga. Nah, siapa saja yang termasuk anggota keluarga ya? Ayo kita lihat sama-sama. Ada ayah. Ayah atau bapak, basa Baliné bapa. Ibu, ibu, basa Baliné mémé. Kakak laki-laki, kakak laki-laki, basa Baliné beli. Kakak perempuan, kakak perempuan, basa Baliné mbok. Adik, bahasa Balinya adi. Baik anak-anak, cukup sekian ya pelajaran bahasa Bali kita untuk hari ini. Nggih alit-alit, sakadi asapunika nggih pelajahan basa Bali rahinané mangkin. Sampai jumpa minggu depan. Suksema. Om Santi, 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 Om.